Guys, kita main Roblox lagi. Gitu kah? Menara kuning kupu-kupu easy tower please. Easy peasy lemon squeezy. Gitu Itu tadi ada orang besar di sana. Ini tidak ada. Halo Pak. Wah, halo. Perkenalkan, namaku Kimo. Halo Kimo. Kenalin, aku iya Kak. Aku tadi udah dengar nama-nama kakak semua. Oh gitu ya. ini ya. Yang benar. Kamu sama kakakmu. Iya, kamu kalem, nggak banyak bicara, dan nggak kayak Elia yang nggak tahu malu. Itu mulutmu. Oh, maaf tante, aku nggak maksud gitu. Hai. Oh, harus ininya. Gak boleh yang ini, harusnya yang udah naik aku mah. Easy peasy lemon squeezy ya. Tapi harus tetap hati-hati kan. Bum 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 bum. Mama, itu ya. Kau juga. Jangan lupa mainin tawarku juga. Nama tawarnya, kamu siapa? Iya deh, mau es krim yang mana? Pink Blue Tower. Vanilla. Lanjutin ini atau itu ya? Bentar ya. Aku mau lihat dulu. Oke. Nggak jadi ke tengah. Aku skip dulu. Waduh. Nah. Wih. Jangan aku yang kamu peluk Elia. Jadi batuk. Bos. Boy. Dulu ayo cepat. Dulu. Aku udah dulu ya. Soalnya jatuh wae. Yang mau nama aku di sini. Yang mau nama aku ini ya. Nah ini ya Liandra 32560 buah.